Bubagrani imang. Tini mwthang wngsithwng chini Bubagrani mwktwi. Hao ta kwlaisithwng chini Bubagrani imang. Tini mwthang wngsithwng. Chwngno phalwi chanairok, daktino komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swrangno nangthwng. Chini Bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Chini manthaino maronai, maronai, maronai. Chini manthaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokphang wngkha muni, thwngwi tongjakmani, kusumjak tongmani. Hani nokphang wngkha muni, thwngwi tongjakmani, kusumjak tongmani. Chini Bubagrani mwktwi, hao ta kwlaisithwng. Chini Bubagrani imang, tini mwthang wngsithwng. Chwngno phalwi chanairok, daktino komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swrangno nangthwng. Chini Bubagrani mwktwi. Puilano hambai chini media takhukrokno. Chwng tini oro 19 Chorilamni chini 15 number booth, para hwnkhe Amtoli kami hwnjago. O jaga tini chwng door to door khlaina nai tongo chini BJP tei oro Motha tongnairok. Chwng jehetu alliance ba, hwnkhe nogo nogo thangwi chwng chini bwskangni Lok Sabha 19 tarigo chini borokno bujungnai symbol kaisano, chwng alliance o thangkha jehetu tabuk symbol chini poddo bubarono chwng vote ma rwlanai. Omoni bagwi chwng nogo nogo tabuk chwng borokrokno bujuk rwnai. Tei bwskango 19 tarigo chwng dakti dakti bahai khe chini o Poschim asonni je candidate chini Biplab Debno chwng bahai khe kwplai khlai mano. Omono tini jonosadharon bai chwng kok salainai tei kok kwcharnai. Chini oro to chwng chini parani to jotono o jaga rwnai plus margin kaham no manai. Ar abo simi ya jara chini o, chini Poschim asono margin kaham no manwi nai Biplab Deb bo pass wngnai. Chini Tiprasa tei jonojati hindi, wansa hindi jotono vote rwnai, emne bini margin kaham no manai chini o jaga, omo hai khe chwng asa khlai. Chini Amtoli 1 number ward simino, Amtoli para simino, chwng oro jehetu chini family bo kwbangma o jaga Mathumora ni tongo koyek jona, hai phano chini Amtoli nini kwbang kuk o jaga, hwnkhe ward bo kotor, chwng oro prai 200, 250 family tongo chini o jaga. O chini o ward o, 1 number ward, Mathumora ADC village hwnjago tako. O chini Pradhan Mantri chini Narendra Modi ji phainai, chwng jotono no kok kwcharnai, tini door to door khlai phuru bo chwng jotono hom dodom khlainai, chwng chini ostro bol ma to khwna chwng manjakna bagwi koinai, kha khlai chwng kebo koroya oinai jotono chwng thanglainai. Hwnkhe tei chini Narendra Modi ni bini kok khna lainai, kok kwcharmani tei chini dabi dawa rok bwskangni Tiprasani bagwi manthai rok bo khna sanai, o jinis no chwng jotono khnana nango, karon rwnai hwnkha hwnkhe chini BJP sannai hwnkha hwnkhe chini borok hwnkha hwnkhe rwnai bai sannai jodi milinai samung tangkha hwnkha hwnkhe daktino o samungno manai tei implementing wngnai, develop wngnai, Tiprasarokni hamkrai wngnai, yoksama manai bebakno ma hai wngnai ta. Takhuk media no jora manmani bagwi tini oro 19 Chorilam Bidhan Sabha ni bisingo khobjak Bathanmura VC, aboni bisingo oro tini 1 nong ward tei 2 nong ward phaikha. Chwng oro tini je bwskang Lok Sabha chongmari no twinai chwng camping khainani bagwi oro phailaikha. Belai kheno khatunglaijak, tangwi hwnkha hwnkhe tabuk chini kwbangmano borokni sakno tongo, khao mithigwi tongo baksa. Chwng tangwi tabuk je alliance wngmano twinai kok kwbangmano ongkhorwi tongo, abono twinai chwng tini baithang sukrubwi salainai chwng camping o thangphuru. Kok khe to omo haino angbo kok kwchanani muchungo, omono chini Tiprasarokno je kha mithigwi tongnai tangwi alliance wngkha chwng agreement khaikha, chwng je accord sign khaimani abo Government of India bai se chwng accord sign khaio. Chini Government of India o tongo chini BJP haphang, aboni bagwi tangwi chwng accord no, accord sign khaijak hwnkha hwnkhe chini Tiprasani hamkraini bagwi, aboni bagwi se chwng Government of India bai chwng sign khaio. Chini manthai soktai manani bagwi, aboni bagwi se chwng colors no naiya, government bai se chwng omo chukti potro khaio. Haini bagwi ang takhuk tei bukhuk songno joto chini Tiprasani hayungni bwsarokno ang sanani muchungo, phaidi chwng chini manthaino jodi tumungno manani muchungwi tongkhe, phiyokjaknani muchungwi tongkha khe chwng colors no naisik lai liya, chini symbol rokno chwng naisigwi tabuk chwng tam sanai wng lai liya. Chwng je o chongmari o BJP je symbol tongmani abo a mari o no chwng rwlainai, chwng kwplai khlainani abono chwng thangwi tongo, tei kwplai bo wngnai hinwi ang asa khlaio. Tei chini oro 100% no ang asa khlaio, tangwi chini oro 1100 something, 85 obo tongo, voters tongo. Bo a jaga chwng maximum no chwng oro vote mannai. Tei swkango bo chwng oro haikhe kwplai khai rohormani, abo haikhe no chwng oro kwplai bo wngwi thanai hinwi ne oro chwng jotono khatung laijak tei hope chwng narwgwi tongo. Norok bo kunu kha mithingnani kwrwi, sample no naisingwi kunu mithingnani kwrwi, phaidi chwng jotono bubagrani dagimung bai chwng je implement khainani thangwi tongo, chwng kisisa bubagrani thani poito narak laiano, chini a manthaino manani bagwi se chwng omo hai khe ma chaitok laio tabuk. Belai kheno hambai.